Esto era un sultán que encargó construir un muro a un albañil y lo hizo tan bien que le pagó con 1000 monedas de oro y con un cordero. Cuando llegó a casa dijo a sus 7 hijos: no toquéis el cordero hasta que yo vuelva de bañarme porque tengo hormigón en las cejas y tengo escayola en las orejas. Así que se fue a bañar. Pero los niños, que les rugía la tripa de hambre, cogieron un poquito de aquí, un poquito de allá, un poquito de acullá, y a la que se dieron cuenta se habían acabado todo el cordero. En la casa no solo vivían ellos, vivía también un gatito. Miren. Y cuando llegó el dueño de la casa y preguntó: ¿dónde está el cordero?, todos a una señalaron y dijeron: ha sido él. Miau, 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 miau. ¿Qué significa? ¿Yo? No. ¿Yo cómo? Cucarachas y mosquitas y hormiguitas. Pero no me como la comida de los dueños. Aún así lo echaron. Y el pobrecito se fue a llorar a la puerta de la ciudad. Y la puerta le preguntó: oye, gatito, ¿qué pasa? ¿Por qué lloras? Es que me han echado injustamente acusado por haberme comido la comida de los dueños. Pero no he sido yo, ¿a qué no? Han sido ellos. Las puertas, por solidaridad, se cerraron. ¡Blam! Y ya no se abrieron más, ni para adelante ni para atrás. Y el muro le preguntó: oye, ¿por qué no te abres, puerta? Es que al gato Miritz lo han echado injustamente acusado de haberse jalado el cordero. Pero no ha sido él, han sido ellos. ¡Oh! ¡Qué injusticia! Pues por solidaridad, el muro ¡bram!, se derrumbó. Y un pajarillo que volaba por allí todos los días se posaba a tomar el sol, ¡plaf!, se hizo tortilla contra el suelo. ¿Dónde está el muro? ¿Dónde lo han puesto? Verás, dijo el muro, es que me he derribado por tristeza, porque al gato lo han echado injustamente acusado de haberse jalado el cordero. Pero no ha sido a él, han sido ellos. Y el pajarito de tristeza pierde las plumas. ¿Eres esto? Que el pajarito, poquito a poco, se va a la cascada de agua cristalina y allí se pone a beber. Y el reflejo del agua que le ve y le pregunta: pajarillo, pajarillo, ¿por qué no tienes plumas? Es que resulta que al gato lo han echado injustamente acusado de haberse jalado el cordero. Pero no ha sido él, han sido ellos. Y la cascada, por solidaridad, deja de manar, así que el río se fue a secar. Y esa noche, cuando llegan los sirvientes y las sirvientas del rey a por agua, no hay. ¿Quiero beber? No hay agua, señor rey. ¿Quiero cenar? No podemos cocinar. Me quiero duchar. No se puede usted bañar. ¿Por qué? Porque al gato Miritz lo han echado injustamente acusado de haberse jalado el cordero. Pero no ha sido él, ¿a que no? Han sido ellos. Eso lo soluciono yo en un periquete. Y así fue como hizo venir al gatito. ¿Lo recordáis? El gatito Miritz, que desde entonces vive junto al sultán, feliz sobre cojines mulliditos.